Libertat, amor i komprenshon. I ora nos ta leu fo'i kas, nos tur ta rekordá. Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria, Kreador, tur tempu i sin fin. El a hasi nos digno. Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki òf ta despues nos a konosé bo, loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Paso no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Paso reto tin sigur. Kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos, ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Mi ta yu di Kòrsou. Pueblo di Kòrsou, televidentenan, bonochi. Awe ta dies di òktober 2020. Dies aña a pasa ku Kòrsou ofisialmente a bira un pais outónomo den Reino huntu ku Hulanda, Aruba i Sint Maarten. Awe nos tin un programa spesial pa reflekshoná riba e dia aki ku a nifiká hopi. Den e último 10 añanan hopi a pasa i hopi reto nos a enfrentá. P'esei tambe interesante e momentu aki pa nos ban reflekshoná. Kiko e último 10 añanan aki a nifiká pa abo? Kon abo ta mira e próksimo 10 añanan? I mas importante, kiko ta bo kompromiso ku e pais aki p'e añanan binidero? Awe nos tin un programa spesial titulá Mi Pais, Mi Kompromiso. Ban kuminsá ku un diskurso di órden di nos Promé Minister, siguí pa un mensahe di reflekshon di parti di Pastor Bakhuis na nòmber di Konseho di Iglesia. Pueblo di Kòrsou, ko-siudadanonan bonochi. 10 aña. Awe riba 10 di òktober 2020 ta hasi 10 aña ku nos a despedí di Antia Hulandes i Kòrsou a bira un pais outónomo den Reino Hulandes. Asina 10 aña pasá, ora momento a yega, a reina un speransa grandi riba un komienso nobo, un rumbo diferente pa nos pais. Awe, hopi di nos ta puntra nos mes si ta un fecha pa konmemorá òf selebrá. Na momentonan aki, serka hopi siudadano e pregunta ta reina, Speransa òf desapunto? Si bo puntra mi, e kontesta onesto ta tur dos. Evaluando e dékada ku a pasa, mi ta kere ta na su lugá pa nos puntra nos mes si e ekspektativanan haltu aki tabata realístiko. Pero mas importante ainda pa nos reflehá kiko nos mes a hasi i keda sin hasi pa realisá loke nos tur a spera. Solamente un reflekshon honesto lo por segurá ku nos por siña i sigui dilanti pa logra un mihó porvenir. Nos por solamente komprondé unda nos ta pará den presente si nos por enfrentá i analisá e lèsnan di nos pasado. Pa asina nos por hasi e eskohonan nesesario pa nos futuro. Esei ta e definishon di outonomia. Outonomia ta nifiká pa hasi eskoho i siña for di e eskohonan aki. E ta e abilidat pa analisá nos mes krítikamente pa nos por rekonosé kaminda ku nos mes ta faya ku nos mes, unda tin oportunidat pa siña i krese i tambe kolaborá ku otronan pa nos por progresá. Outonomia ta e balor ku nos ta duna nos mes i nos pais. E no ta algu determiná i ankrá, e ta algu bibu i den desaroyo i ta dependé di kon kada unu di nos ta duna esaki kontenido diariamente. Nos outonomia ta biba den nos pensamentunan i ta haña forma dor di nos akshonnan komo siudadanonan. E ta dependé fuertemente di nos propio ambishon, determinashon i, sí, kurashi. Ta na nos, siudadanonan i lidernan di tur sektor, pa sigui transformá desafio den oportunidatnan nobo. Pa e siguiente 10 añanan komo pais outónomo ta mihó ku e último 10 añanan. Ta na nos pa kambia inseguridat, asta desapunto, den fortalesa propio pa surpasá kualke krísis i barera huntu komo un nashon. Paso apesar ku nos tabatin hopi reto último 10 añanan, nos a dal algun stap dilanti i tin lus na un horizonte nobo. Hotelnan ku ta kere den Kòrsou, manera Corendon i Marriott, i otronan ku lo sigui habri nan portanan kreando mas trabou. Nos a salvaguardiá nos dòk i ta trahando pa for di Bahia di Santa Ana nos merkado marítimo i logístiko sigui floresé. Nos porta aéreo a keda renobá i apesar di Covid 19 ta sigui eksplorá oportunidatnan stratégiko. Apesar di e trayektoria largu i kostoso, nos tin un di e hospitalnan mihó ekipá den Karibe i ta den proseso pa transformá nos sektor di salubridat. Nos mes hendenan hóben i adulto ta liderando e movementu pa un sektor di agrikultura mas moderno i vibrante. Pueblo di Kòrsou lo konosé parkenan nobo pa rekreá na Marie Pampoen, Rif, Sakito, Koredó, i den futuro un Curaçao Zoo nobo. Den último 3 añanan aki so a inisiá konstrukshon di total di 1000 bibienda. Inbershonistanan ta sigui mustra interes pa inbertí, entre otro na Plaza Hotel i na Skarlo, pero tambe na Mambo i Santa Martha. No solamente nos deportistanan a sigui destaká den beisbòl i futbòl markando historia, pero nos empresarionan kreativo ta hañando kaminda na merkadonan internashonal ku pelíkula, músika i videoclip. Nos ta sigui en búskeda di un partner pa operá nos refineria, un moderno i limpi, pero nos ta trahando pa lansa un horizonte nobo. Ku bista riba futuro, nos ta krea aktividatnan, industrianan i kuponan di trabou inovativo i duradero den área di Schottegat. No opstante e sla fuerte di Covid 19, mi ta sigui mira e Kòrsou di 2030 mi dilanti. Un komunidat fuerte, ku hendenan resiliente. Un nashon kreativo i inovativo den tur sentido, ku bienestar pa tur, bibando un eksistensia duradero. I nos por logra esaki dor di laga konflikto i desakuerdo atras i enfoká loke ta mara nos huntu. Si Covid a kòrda nos algu, ta e balor di t'ei pa otro i di hasi loke ta den nos alkanse pa yuda nos próhimo. E pais aki lo lanta riba e forsa di union di nos pueblo i nos abilidat pa kolaborá na benefisio di nos tur. Kolaborá aki ku otro na Kòrsou, den mundu i kolaborá den Reino. 10 aña despues nos ta na un siguiente krusada. Ban skohe pa drenta un etapa nobo i reimaginá e siguiente 10 añanan. Pa hasi uso di oportunidatnan ku forma parti di Reino ta ofresé nos pa sigui fortifiká nos mes pais. Pa nos por invertí den modernisashon di nos enseñansa, den un mihó bienestar pa e hende, e siudadano. Ban hasi esaki a base di nos propio forsa, nos deseonan, nos interesnan i asumiendo nos propio responsabilidat. Un nashon ta mesun fuerte ku e konvikshon di su siudadanonan. Un nashon ta progresá riba e kompromiso di su komunidat. Mi pais ta un pais resiliente i mi kompromiso ta ku mi lo sigui lucha pa hasié mas fuerte loke m'a bin hañ'é na kaminda pa realisá Kòrsou su máksimo potensial. Kiko ta bo kompromiso? Biba nos pais! Biba Kòrsou awe i semper! Kòrsou 10 10 10 i awe 10 10 20, 10 aña despues. Mi ke lesa un teksto, e ta bisa asina aki den Galatio 3 dies 28, Awor no tin kuenta di hudio òf no hudio, katibu òf hende liber, hende hòmber òf hende muhé, pasobra boso tur ta unu den e union di nos Señor Jesucristo. Winston Churchill a hañ'ele ta papia ku su hendenan basá riba un guera kontra di Alemania na aña 1940, 4 di yüni, i su título tabata Nos no ta entregá, No Surrender. I el a bisa nan, basá riba loke el a su speech ta, Nos lo bringa kanti laman, nos lo bringa den serunan, nos lo bringa riba kaya, pero un kos, nos no ta entregá. Awe Kòrsou, 10 aña despues di 10 10 10, nos ta pará dilanti un dilema, un fecha kaminda gobièrnunan den e 10 añanan aki kasi niun no a para e 4 aña di gobernashon, pasobra mayoria gobièrnu tabata riba un liña fini i si un kai, tur kos ta kai den otro i kos ta sigui. Awe asta nos ta puntra nos mes, ta kiko a pasa? Ta kiko korupshon a hiba nos hendenan pa asesiná señor Helmin Wiels? Ta den 10 aña aki. Tin varios akusashonnan rònt. Algun korupshon a finalisá den kondenashon. Pero atrobe nos ta pará kontra forsanan djafó, nos ta pará kontra forsanan djaden Venezuela. Nos haña nos ku imigrashon, nos haña nos tantu esun paden, esun ku ta indokumentá. Nos haña nos ku bai seka Hulanda pa purba haña solushon einan atrobe. Inselair ta kai bankarota, refineria te ainda tin su difikultat i problema kuné. Pa kolmo de los kolmos nos haña nos ku Covid 19. I esaki a hinka nos den mas problema ekonómiko, finansiero i a hinka nos den un pèrtá pèrtá grandi. Kiko a pasa? Hulanda ta pone su stèmpel riba nos, ata nos ku un otro dilema. Pero awe mi ke kompará Kòrsou ku un famia. Un famia ku ora nos wak e bon, hay un yu, pero e yu tin hopi komplikashon. I e yunan, e e famia aki ta uni forsa, ta bringa, i tin ora asta kasi mira morto di e yu. Pero al final a kuenta e yu ta salba, e yu ta keda na bida. I e famia ta sigui dilanti. Ora mi papia esaki ta kosnan ku komo pastor mi mira den mi kara. Famianan ku nan a mira nan yu i nan a pensa ku e yu no ta biba mas. Awe e yu tin bintiun aña, otro tin ocho aña. Kòrsou, dies aña despues di dies dies dies. Hopi doló! Kasi bo por pensa ta ke bal la pena. Pero awe mi ke papia na esnan ku mi ta mira ta traha duru ketu bai. Esnan ku ta lucha inkansabel pa pida baranka. Mi ke bisa manera Winston Churchill a bisa, No entregá, sigui lucha, pasobra tin un bida despues di e dies aña aki. Pero un kos si, ban dialogá, ban kòmbersá, pasobra un famia ku un yu malu e tin ku para ketu, nan mester diskutí, nan mester para ketu pa mira solushon. Asina nos tambe. Stòp tantu desunion i ban bringa huntu. Wow! Pa posibel? Nos a mira, sí, nos a wòrdu kolonisá, nos a nos a haña nan den problemanan. Tempu mi ta mucha mi di mag di papia hulandes na skol, di mas sòri papiamentu na skol. Pero awe nos tin nos idioma papiamentu, no un dialekto. Nos a logra, nos a dal stap dilanti. Esei mi ke bisa, laga nos no entregá. I mi ke finalis'é ku esaki. Si bo puntra mi ki mi ta pensa di Kòrsou awe, mi ta bisa bo, e ta un pais Briyante, un pais prospero, pero ta nos tin cu haciele. Anto, e ta nos dilanti. Ora bo cuminsa algo, hopi bia e por cuminsa robes, pero ban dal e stap corecto y ban mira cos cambia. Ban kere den loke nos tin nos dilanti. Y mi ke cera cu esaki cu ta den Filipensenan dos, un tiki interpreta na mis manera. Laga nos no haci nada pa ambicion egoista, ni bur Buya barata. Keda humilde. Konsiderá otro i respetá otro. No kaba ku otro. No fiha solamente riba bo mes interesnan so, ma tambe riba e otro, esta bo pais. Ban fiha nos interes riba Kòrsou. Señor Dios, ku bo bendishon baha riba nos isla. Ku Kòrsou mira un tempu mas mihó di loke nunka el a eksperenshá. Nos tabatin tempu di prosperidat. Awe nos ta pidi bo hiba nos na un prosperidat mas grandi. Bendishoná nos isla, bendishoná nos hendenan i danki pa bo pas i bo amor ku abo so ta duna nos awe i pa futuro. Den nòmber di Hesus. Nos hendenan ta pilá di nos nashon i un motor importante pa desaroyo ta nos kultura. Den Siman di Kultura nos a selebrá i reflekshoná riba e impakto di nos kultura riba nos komo hende, pero tambe riba nos pais, komo kolektivo. Den esaki nos ta hasi preguntanan importante manera kiko kultura ta nifiká pa ami? Kon ami ta biba mi kultura? I tambe kiko kultura por nifiká pa mi pais? A kontinuashon un kompilashon di Plataforma Kultura ku a keda lansá resientemente. Plataforma Kultura, via di kanalnan digital a inisiá un trayekto pa nos komprondé nos kultura, konektá kuné i kosechá for di dje. Esaki a keda hasi posibel danki na Groeistrategie i sektor di kultura i deporte. Ban wak e! Komprondé, konektá, kosechá. Atrabes di e plataforma Kultura nos ta get together pa papia i kompartí pensamentu, sintimentu i opinion pa loke ta trata nos kultura. Nos plataforma ta brinda espasio pa nos komprondé otro mihó komo yu di Kòrsou i nos relashon ku nos kultura, herensia, historia, tradishon i hopi mas. Una bes e diálogo aki ta den full swing i nos tin mihó komprondementu djesaki, nos por kuminsá konektá nan na otro, manera por ehèmpel kosnan di pasado ku ta splika nos presente, konosementu di generashonnan anterior i kustumbernan djawendia. Kultura pa mi. Kultura pa mi ta aktividatnan i kustumbernan ku nos hasi awor aki. Komprondiendo i konektando e aspektonan aki ku ta drei rondó di kultura, nos por kosechá fruta di nos konosementu kual ta inspirá nos, oumentá nos orguyo i imágen propio, hasi nos mas kreativo, krea mas oportunidat den komunidat, krese nos ekonomia i enrikesé nos produkto turístiko. Nos lo vibra kulturalmente komo un isla. Pasobra te koko nos ta hasié, manera nos ta hasié. Pa hopi aña kaba. Esei ta kultura. Esei ta kultura. Partisipando bo ta yuda nos krese e plataforma. Dialogá ku nos. Comment riba nos postnan, share, like i spread the word. Plataforma Kultura ta riku na kontenido edukashonal, informativo, interaktivo i dibertido. Kultura ta un lugá pa nos tur. Komprondé, konektá, kosechá. Kultura ta ekspreshon di diferente disiplina, for di arte plástiko, kanto, baile te na arte kulinario. Premio Broertje Marshall ta promové i rekonosé e siguiente generashon di artistanan kulinario. Ban wak un kompilashon di e entrega di e segundo edishon di Premio Broertje Marshall. Bueno, mi ke gradisí Gobièrnu di Kòrsou inmensamente pa e oportunidat úniko aki di duna mi e honor di e premio Broertje Marshall aki. Anto mes tempu tambe mi ta yama masha danki, mi ta sumamente satisfecho tambe ku e hóbennan tambe por tin e oportunidat di haña un premio ku ta un estímulo pa nan, pa nan por sigui bai mas dilanti den e mundu kulinario. No tabatin un premio asina aki ainda, nunka aki na Kòrsou, anto awor tin e premio Broertje Marshall ku ta e premio kaminda e hóbennan den e direkshon, dus den e field di e mundu kulinario, nan por sigui avansá i sigui progresá despues ku nan pasa den e e tereno aki di kompetí i tambe gana premio òf esnan tambe ku no a ku no a gana tambe nan a haña tòg un idea pa nan por sigui avansá den e mundu kulinario. Di kurason mi ta deseá tur nos hóbennan hopi éksito, sigui padilanti pasobra gastronomia ta algu hopi importante pasobra un pais Ku tin turismo mester di gastronomia, paso ku no tin ku no tin gastronomia no tin bon turismo. Pa mi ta un placer, anto mi ta desea Un bia mas, danki na minister i di kurason, éksito na tur. Mi nòmber ta Giovanni Abad, anto mi ta kreador di e obra Máximo ku e ganador di e kompetensia Premio Sharwin Brucho Marshall ta risibí, ku ta e obra di arte titulá E Konfó den un Bùbel, den e Bùbel. Mi ta splika e obra un ratu kòrtiku pa nos por komprondé. E konfó, bo ta mira e forma dje konfó tradishonal di Kòrsou pa tene nos kumindanan tradishonal, nos kumindanan lokal bibu. E lenganan di kandela ta pa duna temperatura, pero tambe tienda ta mira nan pa kuchara i mi ta kere ta liber pa kada ken ku ke mira den e obra aki lokual nan ke mira. E rooster kaminda e wea ta sentá riba dje ta partí den sinku pa nos por tene kuenta ku e kadena alimentisio kaminda nos tin un balanse entre karni, fruta, pan, etsetera. E wea. Den e wea tin tur ingredientenan y e wea ta carga e nomber tambe di e premio. Anto te ariba, como e man di e tapa dje wea, bo ta mira un strea cu ta e koki. Esun cu ta e strea di henter e proceso aki cu ta cushina. Pero si bo mira bon tur e proceso aki ta cera den un solo bubbel. Anto e bubbel aki ta crusa door di e strea. Pa asina aki sera tur kos huntu, pero kiko e bùbel ki ta para p'e? Ora bo ta kushiná, ora ku e awa kuminsá bùbel, bo sa ku e ta bon. Ora bo ta traha ku suku, si e suku ku e punta e ta kuminsá bùbel. Anto den e kaso aki e bùbel ki ta simbolisá ku nos a yega na e punto máksimo di e premio. Anto esei ta enserá tambe hinka den krusa dor di e kòki i hasi e totalidat Unu. Esei ta e premio Sharwin Brucho Marshall, anto mi ta deseá hopi éksito i pabien na esun ku ta bai kas ku e tremendo obra aki. Mi nòmber ta Joency Calmera, mi tin diesnuebe aña di edat. Mi ta hopi kontentu ku mi a sali di do finalista di e kompetensia di Brucho Marshall. E tabata e tabata un dushi feeling ku ku mi por a eksperensiá kuné. Pa mi por a siña mas abilidat den mi parti di kushina. Mi ta yama danki na tur e hendenan ku a sostené mi i asina nos tur a pasa bon. Mi nòmber ta Ken Henry Sully, mi ta bintikuater aña di edat. Mi ta gradisí na gobièrnu di Kòrsou pa e oportunidat ku mi ta tin aki ku mi a partisipá na Brucho Marcha. Anto ku mi a siña algu nobo. Mi nòmber ta Tisaini Stasi, mi tin binti aña di edat. E eksperensia den e kompetensia aki tabata unu inolvidabel. Ta mi promé aña ku mi a partisipá. Na promé instante, ya, bo ta sinti manera mi no ta kla pa e kompetensia. Pero si bo tin gana di hasi algu, tende di bo mayornan, dosentenan ta splika bo, enkurashá bo, bo tin meta, bai p'e, anto sigur sigur lo bira algu den futuro. I'm thankful for the group Broertje Marshall competition. I am also one of the participants and I would like to say I would like to say that it was very well set up and that if you have something you want to do, do it. Don't be scared. Mi nòmber ta Gilvian Gregoria. Mi a haña e oportunidat pa mi partisipá pa e kompetensia di Broertje Marshall. Tabata un eksperensia hopi leuk, hopi dushi i mi ta gradisí na mi coach ku a yuda mi i mi famianan ku a sostené mi i lo mi partisipá pa un bia mas. Bon dia, mi nòmber ta Frederick Evelina. Mi ta hopi kontentu ku mi haña oportunidat pa partisipá na e kompetensia di Brucho Marshall. Mi ta hopi agradesido i mi a sali e ganadó di Junior Brucho Marshall. Mi ta yama un danki tambe na gobièrnu di Kòrsou. Na promé lugá mi kier a yama hopi danki na Chata anto e organisashon di Broertje Marshall. E kompetensia tabata hopi great. Ta tin hopi talento den e kompetensia. Anto gelukkig mi a sali ganadó number un den e senior kategorie. Mi a traha hopi duru pa esaki, anto mi ta advisá tur hende pa bai afó, bai siña, siña di nan mentornan, tende bon, anto keda siña, pasobra komo kòki nunka bo no ta stoi siña. Great di mira kon nos ta rekonosé hóbennan ku sigur ta destaká. Definitivamente hóbennan ku hasi uso dje último dies añanan pa sigui desaroyá nan mes. Awor aki mi tin e plaser di por kompartí un panel ku algun persona hopi dinámiko den nos komunidat. Mi ta kere importante tambe den kuadro di selebrashon di Dia di Outonomia ta reflekshoná riba kiko a pasa último dies añanan, pero tambe wak padilanti kiko tin den futuro. I pasa esei mi tin huntu ku mi kuater persona, Kiyomi, kende ta un studiante empresario tambe sumamente dinámiko Hopi aktivo den nos komunidat, señor Charles Dorego, un historiadó, eskritor ku sigur por kontribuí i habri nos horizonte tokante di e kombersashon ku nos lo tin awe. Suweina Francisco, tambe un empresario, abogado, i Richard Riedel, un empresario ku tambe lo kompartí ku nos awe. Laga nos ban kuminsá ku e promé pregunta. Mi ke hasi e promé pregunta na señor Dorego. Ban bèk dies aña pasá, kon Kòrsou Outónomo a kuminsá? Wèl, dies aña pasá mi mes tabata na Brionplein i mi ta tin hopi speransa. Pero den mi kurason mi ta tin miedu tambe. Miedu di kiko? No pa e kambio, pasobra ami ta un hende ku mi ta para pa kambio, basta e kambio ta positivo. Pero ta loke a pasa prome ku e dies dies dies. En bes ku nos na Kòrsou a traha huntu den un unidat mas grandi posibel pa logra pa nos drenta den un fase nobo, ta parse ku nos no a realisá ku den un fase nobo nos a drenta òf nos ta ta bai. Ki men tur sorto di kontradikshon, tur sorto di problema nos ku nos Nos a basha abou, nos a saka nan afó. I si bo wak bèk, hopi bia e ta tin di haber ku kosnan personal, kosnan gremial. Anto tambe sierto pensamentunan ku hendenan a alsa hasi nan prinsipio ku nan no por a kita fe dje òf nan ta pensa ku no por a kita fe dje. Ke men esei tabata e punto ku a duna mi hopi doló. Si mi a sigui un rato asina, ta asina ki ku a bin tambe e referenda, algun a bin promé nos a bisa ku nos ta keda den e Antillas di sinku, despues nos a bisa no, nos ta bai outónomo, anto esei a keda. Pero huntu ku e preguntanan ku ta puntra kon nos ke e relashon entre e islanan ku a sobra, ku tabata e punto fundamental, a plaka aserka kon nos relashon ku Hulanda mester ta. Ta dos sèt di pregunta ku bo no por a integrá i nan ta un fout pa mi komo historiador, un fout kardinal. Anto einan bo ta haña e kontradikshonnan, e diferenshanan ku a bai den ekstremidat asta nan a bira irashonal den e relashonnan di Kòrsou. Danki. Suena, kon abo a eksperensiá esaki? Bo tambe tin e sintimentu di polarisashon ku señor Dorego ta deskribí òf kiko tabata bo sentimentu dia a baha e bandera di Antillas pa último i subi esun di Kòrsou komo un pais outónomo? Bon tardi. Un placer di ta hunto cu boso pa nos celebra nos dia di dia di autonomia. Mi ta reconoce locual señor Dorego ta ta bisa. Mi mes tabata na Hulanda dies di òktober 2010. Mi a eksperensiá e e e diskushonnan ku ta tin na Kòrsou na Hulanda. Mi a partisipá den nan tambe, mi a biba e referèndum na Hulanda. Mi a yega Kòrsou 2011 ku un sintimentu di speransa den un pais outónomo pa nos kuminsá ya krea nos mes pais. Kaminda mi tabata un persona ku tabata hopi habrí pa papia tokante polítika, pa papia tokante perspekshon, vishon pa un pais, mirando e e e kon e palabra ta e e e e naweeën di e referendum anto e diferensianan di opinion mi a tòg bira un persona ku a bira un tiki mas será pa mi expres expresa expre expresá mi opinionnan pa ku polítika mi pensamentunan etcetera mi a sinti e polarisashon anto mi a disidí pa mi mes pa tòg tuma un tiki distansia dus mi ta rekonosé esei anto mi ta lamentá ku e ta asina tambe. Richard, kon abo a eksperensiá e último dies añanan? Ta lo mi bisa ku mi tambe tabata na Hulanda na aña 2010 i mi por bisa ku mi tabatin un sentimentu di orguyo i speransa. Anto ku ora ki ta laga nos bisa un página nobo a habri ku nos por purba destaká riba kosnan ku anterior por ta no por sinti nos un tiki ku nos a tin e ruimte pa nos move. E último dies añanan, dies aña ta tiki ku ta keda ku un pais, lokual mi por bisa ku mi ta yama ta en bèrdat manera di bisa manera Charles a bisa e diferensha den opinionnan ku ta bini dilanti i ku hende ta bira laga nos bisa nan ta kis un banda di e medaya. Mi ta haña ku nos tin ku traha huntu pa bai dilanti den e tempunan aki. Ta komo un pais nobo, mester ta sera kabes mas tantu i purba kumpli ki proyektonan ku tur e kosnan ku a primintí pueblo laga nos bisa òf esei mi ta sinti ki falta di dje. Ku a bira muchu òf ta ken ta para tras di kiko anto oke no ta di partido etcetera e ora ei no por sostené tal idea. Dus por ta e e parti di muchu político situashon polítiko. A mi ta kere a duna un tiki peso, un peso un tiki muchu pisá na na nos kuminsamentu. Kio mi kiko abo ta pensa riba esaki? Bo tambe a eksperensiá ku último dies añanan e peso polítiko a sobresalí riba e aspekto di desaroyo di nos pais? Sí, Daniel, mi ta di akuerdo ku e ponensia ei. Dikon? Pasobra mi ta mir'é komo Promé nos tabata ègt un famia, un mama i su rumannan ta bibando huntu den un kas. Laga nos mir'é manera komo mucha, bo sa kon bo no por disidí kosnan riba bo so. Anto, na momento ku nos a bira outónomo, ta manera komo mucha bo bai biba na Hulanda. Dus bo bai riba bo mes, anto awor bo mes tin ku tuma sierto desishonnan. Anto mi ta mira ku e dies añanan aki tabata hopi Kòrsou a enfrentá hopi desafio, tin di nan a bai bon òf tin sierto kosnan ku mi ta mira progreso den dje, pero tin sierto kosnan mi lamentablemente mi ta haña ku nos a tuma desishonnan ku no ta korekto. Anto si mi por kohe un ehèmpel riba nos enseñansa, ami no ta mira niun adelanto pa ku enseñansa den e dies añanan aki. Anto e tipo di kosnan ei mi ta lamentá pasobra komo hóben enseñansa ta ta bo ta premira riba bo futuro, anto si den algo asina ki den dies aña no tabata tin adelanto, kiko esaki lo bai nifiká pa futuro di bo pais? Mi ta bini bek riba e riba e stelling ei, djis aki hopi great. Charles, abo komo historiadó den kuadro di desaroyo, ontwikkeling di pais kesena, dies aña ta hopi of e ta tiki? Dies aña, si bo wak den su generalidat, no ta hopi, pero e por ta desesivo si. E por tin un impakto grandi. Laga mi bai bèk komo historiador tambe, laga nos realisá ku for di diesnuebe setenta nos polítika, nos pensamentu ta drai rònt di struktura estatal. Anterior mi ta bisa un ta tin mas shonnan, awor ku bo tin hopi hende atrobe ke drenta den e relashonnan estatal. Si tin kosnan ku ta bon, Sinta na mesa, papia nan, solushonan. Pero no keda drai drai rond anto krea enemigo nobo, enemigo nobo, enemigo nobo konstantemente, lubidando ku tin hopi kos ku nos tin ku edifiká. Bo ta papia un ratu awor ei over di enseñansa. Ami mes tabata binti aña dosente tras di otro, anto despues tambe keda duna de bes en kuando un un colegio un les. Ami tin konfiansa den nos hubentut. Anto maske nos enseñansa falta diferente kosnan inovativo nobo, mi por bisa e manera ku e hubentut ta ekspresá su mes awendia ta algu ku ántes no ta eksistí. Anto mi ta kere ku ta bon pa laga hubentut mas na palabra, anto laga nos hala kita for di ideanan òf e mentalidat bieu di klientelismo, patronahe, di favoresé bo mes gremio. Laga nos ta mas habrí. Hulandesnan ta bisa onbevangen, kritisch, pero onbevangen. Danki. Mi ta kere hopi great e vinculo aki. So mi siguiente pregunta na boso, mi ta cuminsa acerca Suweina, nos a papia di enseñansa, siñansa, awor mi ta bay puntra abo como persona, kiko abo a siña e ultimo dies añanan? Locual ami a siña personalmente ta no laga un reto stroba bo, crea un oportunidad pa bo mes pa bo sigui padilanti. Nos sa cu nos pais a pasa den hopi reto, anto e retonan ami ta mirando cu nan ta wordo mira como. problema. No hasi esei, hasi un oportunidat pa nos bai padilanti. M'a hasi pa mi mes, den mi mes karera aki na Kòrsou, kada reto ku m'a enfrentá, m'a purba di hasi un solushon, un purba di krea un solushon, hasi un oportunidat. Anto mi ta sigur ku nos por hasi esaki komo pais tambe. Richard, kiko abo a siña komo persona den e último dies añanan? Mi a siña ku di kere mester tuma mas inisiativa. Anto asumí responsabilidat ku nos tin awor aki ku e poder ku nos tin, ku nos tin mas poder riba nos pa nos mes, nos por disidí mas pa nos mes, ku si mi no ta bisa no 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 por keda muchu terughoudend, nos tin ku tuma e stapnan pa nos bai dilanti. Anto esei ta algu ku mi ta kere ainda nos tin ku kaba di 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 siña. Kiomi, pa bo eigenlijk mi e pregunta ku mi ke hasi ta kiko ainda bo tin speransa aden den nos pais? Bo sa, Daniel, mi ta haña ku òf mi ta sinti ku ainda tin speransa. Mi no ta sinti ku Kòrsou ta den un fase ku, hey, lamentablemente no por hasi nada mas òf nos ta hopi dekaí. Pues mi ta sinti ku ainda tin speransa, pero gobernantenan tin ku kuminsá duna loke realmente ta prioridat. I no solamente loke ta prioridat awor aki, pero loke ta bai loke ta e prioridat pa futuro, pasobra si no bo ta bezig ta solamente okupando ku loke awor aki ta importante, anto bo futuro tiki tiki bo ta keda yinga bo pais un tiki mas abou, un tiki mas abou, anto nos no ta mira logro, nos no ta mira perspektiva pa un mihó futuro Kòrsou. Kiko abo tin speransa aden, Richard? E speransa ku mi tin ta ku si nos si nos wak awor aki tin tin por ta tin hende ta mira komo un problema òf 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 pero ami ta mira mas bien komo algu tòg den tur kos tin algu bon. Nos ta bisa por ehèmpel tin mas partido polítikonan ku a start, nos tabatin ya nos bisa challenge ku e wèlganan etcetera. Den tur esakinan tin algu positivo, pasobra e pueblo tin hamber pa, laga nos bisa, pa bai dilanti. Anto esei mi ta kere ta algu ku nos no tin ku pèrdè, e hamber pa bai dilanti. Ku tin hopi partido no ta nada, pasobra ta, den bo ta bisa ta e hendenan, tin mas hende ku tin e hamber ei. Naturalmente al final mas hende traha huntu ta mas mihó, pero esei ta e speransa ku mi tin, ku mirando ku e pueblo tin e hamber i i nan ta durf tambe di bista ku nan tin e hamber, mustra ku nan tin e hamber ei, mi ta kere esei ta e e e mi tin e konfiansa ku nos lo bai dilanti den e añanan ku ta sigui. Ok. Pa nos klausurá e panel aki mi un pregunta ku graag mi ke pa boso tur kontestá kòrtiku asina. Naturalmente bai dilanti desaroyo ta rekerí kompromiso di un i tur. No solamente di polítikonan, gobernantenan, pero tur hende den tur gremio di nos pais. Suena kiko ta bo kompromiso ku Kòrsou pa e próksimo dies añanan? Mi tin hopi. Den diferente área lo mi ke kontribuí, pero lokual ku mi ke bisa, m'a kuminsá na bisa ku nuebe aña pasá mi a stòp di kòmbersá. Mi ke kuminsá e kòmbersashon atrobe, mi ke kambia e manera ku nos ta kòmbersá tokante e desaroyo di nos pais, e vishon pa nos pais, anto e manera ku nos ke laga nos pais pa nos yunan. Danki Suena. Charles. Sí, ami tambe ta kere ku nos mester wak nos futuro muchu mas briyante, muchu mas positivo ku hopi hende. Mi ta kere ku e momento ku nos kai den defatismo, nos a pèrdè komo pueblo. Anto pa esei ta nifiká si un kambio di mentalidat. Stòp di kalumniá ku otro, pasobra krítika ta bon, pasobra bo ta tene bo skèrpi, pero stòp di ataká otro sin tin mester. Anto bo mester karga responsabilidat i bo mester tin kurashi. Kurashi no ta ora bo ta grita duru, kurashi ta ora ku bo no tin miedu di pèrdè algu pa di bo, pa bienestar di otro. Anto por último, pensa mas global, no pensa na Kòrsou so, pero aktua pa drecha Kòrsou. Hasi todo por todo. Kiyomi, kiko ta bo kompromiso ku Kòrsou pa e próksimo dies añanan? Mi ta kere komo un profeshonal ya kaba. Lo mi ke traha akinanan i duna un aporte na e enseñansa di Kòrsou, yuda eduká spesialmente nos hóbennan i tambe den parti di organisashonnan di Kòrsou i tambe e parti di kultura. Pues mi ta kere lo mi por primintí di komprometé den e áreanan aki sigur. Hopi great. Richard? Mi ta kere lokual ku lo mi mi aporte lo ta. Den e temponan aki mi ta kere sigur mi a kuminsá ta share mi knowledge nan ku mi tin, anto mi ta kere esei ta algu ku mi ke sigui hasi i yuda trese hende huntu. Esei ta lokual ku ami ke purba kompartí kuné. Danki pa kompartí. Ban wak bèk, nos a even wak bèk dies aña pasá kon kos a kuminsá, un tiki trubel, kremench'é na kaminda, kokochá na kaminda, nos no ta ei kaminda nos ke ta, pero mi ta sinti seka kada un di boso tin e speransa i mas importante ke e speransa tambe tin e kompromiso. Dus laga nos ban tur p'e, mi ta kere, mi ta spera ku e reflekshon aki ta unu ku e personanan ku ta wak tambe por kompartí i hiba e tipo di kombersashonnan aki tambe den nan seno familiar. Kòrsou, mi patria stimá, un pueblo sivilisá ku semper ta kla pa tra. Kon Afrika nos antepasadonan a nabegá, bin topa ku indjan i forma e rasa yu i Kòrsou. Bendishoná ta mi baranka stimá. Cielo y agua blauw, color y bandera di Kòrsou. Den tur continente hay e bandera el cu blauw. Tur ora nos sobresalí den competencianan eyfo. Y orguyoso mi ta di ta yu y Kòrsou. Nos clima ta dushi, laman limpi masha dushi. Hendenan dushi, cu sa di malcria turista. P'esey mi ta encanta wek. Pa abo Kòrsou mi dushi. Semper una ku mi ta. Lo mi laga ripará ku mi ta orguyoso di ta yu i Kòrsou. Alsa, piensa. E zonido di mi ca di musica, e zoni di cuerda, chapi cu baril. Ta forte musica autentico di mi folklor. Y ora tin cu celebra, nos tin goshi musica. No ta un secreto cada cas tin su cruz. Tempu malu y tempu bon lo mi sigui lucha pa mi nacion. Lo mi canta himno por e fondo di mi curason. Hisa mi bandera, manera un coyu y Corsou. Semper una cu mi ta, lo mi laga ripara cu mi ta orguyoso di ta yu y Corsou. Corsou su pueblo ta dushi rico na lenga, mas cu cuatro idioma gaucho ki nos ta domina. Nos idioma su accentonan ta dushi, nos cumida nos comida foi cocada te empada. Son kaku macheta, tin kompa no gasta. Cheti kacho, shosholi, kibra bos bin bin tume. Baka no sinti, kumida krioyo, un bon warapa he. Nos pueblo mester pasa bota, lamanan masha, bibinan den Caribe, pueblo masha dushi, nos tin historia, eh, ku nos a lanta, ku nos a biba, papia nos mes idioma, papia otro idioma, laga mundu pa buka, ku nos un pueblo eduká, un saco pa celebra, awe mi ta zona mi ritmo, wais ku seu, tin mi box impresiona, eh, cachi ku Peru, my doctor, ay, Kòrsou mi amor. Eso. Fui boca dushi ti, Dia ocho di òktober último, Gobièrnu di Kòrsou a reinstalá i ekspandé Konseho Kultural Kòrsou. Komo parti di e maneho nobo di kultura, e entidat aki lo duna konseho, guia desaroyo kultural, bini ku inisiativanan i tambe fungi komo brùg pa trese diferente disiplina di kultura huntu. Ban skucha mas di e reinstalashon di Konseho Kultural Kòrsou. Kòrsou tin su Konseho Kultural pa Kòrsou. Awor aki netamente ku nos ta reflekshonando durante nos siman di kultura i tambe riba e dia di awe ku nos ta wak bèk riba dies aña di outonomia di pais Kòrsou i mirando dilanti den kuadro di nos desaroyo unda nos ta bai komo pais, unda nos ta bai komo pueblo i den esaki ta importante pa nos mira e lugá prominente ku kultura tin ku tuma. Kultura no ta solamente aktividat folklóriko kultural òf ekspreshon artístiko. E ta un proseso di desaroyo kaminda no solamente bo ta protehá, bo ta kultivá, bo ta sòru pa konmemorá, manera e lema ta tambe, kòrda, konektá, pero ta sòru pa sigui desaroyá pa mañan nos por kosechá. Kaminda nos ta salguardiá nos herensia, pero ku nos kultura ta algu bibu. I den esaki e konseho aki tin un ròl sumamente importante. Kaminda e grupo aki, ku ta eksperto riba nan tereno, eskritor, teatro, músika i otro, pero ta un grupo diverso di siudadano ku lo bai konsehá gobièrnu riba nos maneho kultural, lo konektá tambe ku diferente gruponan ku ta ekspresá i ku ta sigui desaroyá nos kultura, krea plataformanan pa asina ei nos kultura realmente lo ta parti di nos identidat, lo ta un instrumento pa desaroyo, pero tambe por nifiká ku mañan nos lo mira un Kòrsou ku ta prominente den mundu kultural kaminda hende ta bin bishitá i kaminda nos hendenan lo ser empleá tambe, pasobra kultura ta un di nos forsanan, un pilánan ku potensial ekonómiko, kaminda no solamente nos lo dibertí, pero nos por haña trabou tambe. I e konseho aki lo yuda gobièrnu den tur e aspektonan kultural, huntu ku esnan ku ta traha den vèlt, huntu ku nos artistanan, huntu ku nos ekspertonan, huntu ku mañan nos instituto kultural, pa elevá, desaroyá i hiba nos kultura dilanti. P'esei nos ta mashá mashá kontentu ku e echo di awe i ku mirando nos outonomia e siguiente dies añanan, sigur sigur kultura lo hunga un ròl importante pa avanse di nos pueblo i pa bienestar general. Ta asina ku e konseho riba su mes ta bai bira duna konseho, manera e palabra ta bisa. Den pasado semper nos a duna tambe konseho over di e premio Cola de Brot i e premio Bully van Leeuwen, pero tambe e desishon ta ku awoki nos ta bai amplia nos funshonnan i duna konsehonan riba eigenlijk tur tereno di kultura, pero huntu ku otronan. Nos nos ta dies miembro, pero e intenshon ta ku nos ta bai si tin un un onderwerp ku nos ke duna konseho riba dje, nos ta bai buska hendenan ku sa over di e onderwerp pa nan yuda nos duna un konseho na gobièrnu over di esaki. Ke men e ta e konseho riba su mes naturalmente ta ta duna e konsehonan, pero huntu ku eigenlijk tur hende ku tin te maken ku kultura, ku ta bezig ku kultura riba diferente tópikonan. Si nos si mi por menshoná algu, por ehèmpel museonan, museonan e gobièrnu no tin beleid riba tereno di museo, tin mester di un beleid di museo, nos tin un òf dos hendenan den nos konseho ku sa di museo, pero nos promé ku bo ta duna un konseho bo ta bai pidi diferente hende ku sa over di dje, ku ta traha den área di museo, pa nan duna nan punto di bista tambe. Kende no ta asina ku e dies hende ku ta den konseho awoki ta bai duna e konseho riba nan mes i that's it. Nos ta bai hasié huntu ku diferente otro hende ku sa over di e tópikonan. Por ehèmpel, otro kosnan, bijvoorbeeld músika, si tin problema ku ku músika òf hopi musikantenan ta haña ku e beleid di gobièrnu tin ku kambia. Nos por huntu ku nan nos por bin ku ku konsehonan na gobièrnu i na spesialmente naturalmente na sekshon di di kultura kon por mehorá e e beleid riba tereno di di músika. Ke men huntu nos ke bai hasi esei. Ami ta Sue Girigory. Mi ta antropólogo I desde awe mi ta forma parti di e Konseho Kultural. Pa mi ta hopi importante pa komo pais Kòrsou nos kuminsá ta hopi mas konsiente di nos balor i nos rikesa kultural. Nos kultura ta den tur kos ku nos ta hasi, den nos bida diario, den nos sobrevivensia, Meskos ku tambe den nos manera di rekreá nos mes. Anto, mas nos konosé di nos kultura, mas nos por mira kamindanan ku nos por kue nos forsa i tambe inová, kreando un traspaso pa nos generashonnan ku ta bini, manteniendo nos base kultural. I di dje nos por krea Un ekonomia tambe hopi mas stabil ku ta kana den un dinamismo ku ta bon pa nos tur, tantu pa nos lokalnan, pero tambe ku ta duna nos un aporte na e aspekto diversifiká di mundu henter. Mi ta spera ku mediante di e Konseho Kultural aki nos lo por yuda Salbaguardiá i perkurá pa nos kultura sigui biba serka nos. I huntu ku esei mi ta yama danki tambe ku nos a haña e oportunidat pa krea e konseho aki i ku nos por aportá di e manera aki na Kòrsou. Mas promé nos a skucha di algun siudadano kiko dies aña a nifiká pa nan i tambe kiko nan ta mira p'e próksimo dies añanan. Nos a pidi algun siudadano pa elaborá riba kiko personalmente dies aña komo pais a nifiká pa nan. Ban skucha esaki. Osea, mi ta kere eigenlijk e kaminda ku mi tabata de las dies añanan aki, mi por bisa ta trahando i hasiendo hopi kos den otro banda. Dus den konteksto di otro banda loke mi a siña ta kon bo por duna, bo por krea èkstra balor. Mira e kosnan ku nos a hasi manera kaya kaya. Mi bisa loke mi ta bezig awoki tambe ku Bario Hotel. Tur ta kosnan ku a kuminsá for di nada, dus tabata simplemente eigenlijk nos a traha riba e tera basta tempu, anto kuasi mia ku nos pone den dje ta bayendo bon. Dus esei mi ta ripará ku bo a misa traha huntu ta un di e kosnan hopi esensial ku bo a mira ta duna su fruta, anto kere tambe den den krea komunidat. Ke men di bo a misa ku hendenan di bario respetando esei. Sí, esei ta e kos mas grandi ku mi a siña. Eigenlijk gewoon bo mester por ehempel for di nada bo por krea kosnan ku bo nunka bo a pensa. Un kos ku mi ke keda hasi, so mi ta kere mi trabou òf trabou ku nos ta bin ta hasi den otro banda no ta kla ainda. Mi ta mira esei komo un ehèmpel ku ami sigur ke laga atras. Kaminda mi ta bisa, ey, aki nana nos a usa un metodologia, nos a usa nos manera di traha a duna e fruta i a duna e éksito. Dus esei mi ke kaba e trabou ei, mi bisa por ehèmpel, sigur den e dies añanan aki. Anto Mi ta para kla tambe i habrí pa donde sea ku mi por duna mi kontribushon den konteksto mas grandi di mi pais, pasobra mi ta kere esaki ta un ehèmpel, ta un kos ku nos por ekstrapolá i hasi mas grandi pa otro kamindanan tambe. E último dies añanan pa pais Kòrsou a nifiká pa ami konosé mi isla i pais un tiki mas mihó. Pa motibu ku ami ta un djesunan ku a bai studia na edat hopi yòn i bini bèk na mi dushi Kòrsou ya pa ocho aña largu. Dus pa ami den e ocho añanan ki ku ami ta e bèk, mi a mira hopi kresementu, hopi kambio, hopi reto, ta manera nan ta bisa na ingles challenge, pero nos tin hopi mas pa bai. Dus e ultimo dies añanan aki pa mi tabata ègt añanan di reflekshon. Pa e dies añanan benidero mi ta spera di kurason pa Kòrsou ku nos por elevá, ku nos por inová, ku nos por tin hóbennan, famianan ku konosé nan mes, hendenan committed pa karga nos isla, hendenan ku ke traha huntu, hendenan dispuesto pa ban i hasi e pais aki di bèrdat un dushi isla. I kiko ta ami su kompromiso? Ya, ami ke aportá na skolnan, esaki ta un di e kamindanan ku mi ta laborá pa nos tin hóbennan ku un opinion, hóbennan ku ta fuerte, hóbennan ku sa kiko nan ke, hóbennan ku tin un vishon, anto pa asina nan tambe por skohe lidernan ku por yuda nan pa un Kòrsou mihó. Na nivel personal, mi tin ku bisa mi no por keha. Komo siudadano, mi tin ku bisa ku mi ta bastante desapuntá. Desapuntá pa e rumbo ku mi pais a kue, no? Si nos wak dies aña bèk, bo ta mira nos a tin dies diferente gobièrnu, dies diferente presidente di staten. Di kada un ministerio bo ta tin dies diferente hende. Entonces, bo ta riba un barku kada bes nan ta kambia kapitan. Anto di mes e ora e ya e barku ta bai nabegá di un manera masha turbulento, no? Dus den e sentido ei bo ta sinti bon kla komo siudadano ku no tin kontinuidat den maneho di e pais. Sin mas konsekuensia ta bo ta haña nos bisa entidatnan di pafó manera Hulanda ta drenta i trata na pone òrdu. Pues esei nos bisa komo siudadano a duel di kurason pasobra nos a drenta dies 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 sin tin asina hopi speransa ku no por fin lo por pone man na obra. Esei ta a nivel polítiko, pero a nivel sosial den nos komunidat tambe mi nota ku nos tin poko rèspèt pa otro. Nos famianan ta hopi kibrá, nos tin poko atenshon pa hóbennan. Hóbennan no ta haña e guia manera mester ta. Hóbennan no ta haña e formashon na skol manera mester ta pa prepará nan pa un mañan mas mihó, pa nan por yuda nan mes. Nos grandi aki ta yega un momento nos tur tin ku hala atras. Anto nan mester tin e skillsnan pa nan por sigui dilanti. Ta na nos awor aki pa perkurá pa nan haña nan. Tantu nos bisa e abilidatnan komo e eksperensia nos tin ku traspasá. Mi ta mira esei ta sosodé sufisientemente. Kiko mi ta spera pa e añanan ku ta bin? Mi ta kere mi ta mester traha mi pregunta. Kiko mi ta resa pidi pa den e añanan ku ta bin? Ku e fragmentashon ku mi a mira den e dies añanan ku a pasa, dies diferente presidente di staten, dies diferente kabinete, kasi bo bisa dies diferente minister di enseñansa pa esei kambia pa nos haña otro, pa tin unidat, pa tin koperashon, pa tin rèspèt i mas ku tur pa tin hopi mas atenshon, amor pa nos hóbennan ku ta biniendo i pa nos grandinan ku a duna nan aporte kaba, ku a traha asina duru pa e pais aki pa nos tin loke nos tin awe. Pues esei ta mas bien mi speransa, ya. Ban wak si nos por logra. Nos ta papia awor ki hopi di e entidat, no, ku ta bai bin. Tin ta yam'é Che, Caribische Hervormings Entiteit, otro ta yam'é Oho. Ami ta yam'é en bèrdat tin un entidat, un entiteit, ya, ku nos tur tin kontrol riba dje, ku ta di nos, ku ta nos mes. Ta nos mes mester ta e kambio ku nos ke mira. Dus kada un di nos riba nos mes mester perkurá pa nos atendé ku nos responsabilidatnan na kas, den bario, na skol, na trabou. Karga nos responsabilidat. Nos ta e entiteit mas importante i no e che ku e oho òf kua. Ami tambe tin ku hasi mi trabou. Mi tin ku bisa ku tabata dies aña ku nos a usa pa siña hopi. Naturalmente ta henter un un estado nobo, bo ta bira bo mes pais, pues durante dies añanan nos a konosé momentonan kaminda e trayektoria tabata mustra di ta bai hopi dilanti, pero ta un momento tabata el a pega. Anto naturalmente ku e pandemia den e ultimo aña aki no a hasié mas fásil, anto esei ta nos por bisa ku tabata hopi leerzaam, no? Durante dies añanan aki nos a siña hopi. Anto mi ta kere ku tur loke nos a siña, nos ta bai praktiká nan den e e dies añanan ku ta bini. I mi ta kere, mi ta sinti ku aki dies aña nos ora nos mira bèk nos lo no mira e mesun Kòrsou, sino un Kòrsou próspero, un Kòrsou ku hopi union, un Kòrsou ku a sa di tòg pasa tur e krisisnan ku nos a pasa pa nos por bai dilanti pa nos generashon nobo. Bueno, esnan ku konosé mi sa ku semper mi a komprometé mi mes ku mi pais. I ki ora nan toka na mi porta, mi ta tei i inkluso ora nan no toka na mi porta tambe mi ta tei. Pues por konta ku mi shen shen pa nos pais por keda pais. nos pais i pa Kòrsou por tin un ekonomia i un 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 prosperidat pa nos hendenan i nos generashon berdadero pa hopi hopi aña. Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina, mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki òf ta despues nos a konosé bo, loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Paso reto tin sigur, kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos, ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mi mensahenan hinká den un bachi humorístiko, mi ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Skuchando e diferente perspektivanan, un kos ta aparente, e pais aki ta di nos tur. E futuro di nos pais ta dependé di kiko nos tur hasi. No puntra kiko e pais por nifiká pa bo, pero kiko abo por nifiká pa nos pais. Laga ku e siguiente video ta bo inspirashon pa e próksimo dékada di pais Kòrsou. Danki pa sintonisá i te un otro bia.